Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabuna fillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, la tahqirana minal ma'rufi syai'a. Tidak menganggap remeh tentang perkara yang ma'ruf walaupun sekecil apapun. Walau antalqa akhaka biwajhin talqin. Walaupun yang hanya kita bisa berikan senyuman manis kepada saudara kita. Maka melihat hadis ini sangat istimewa, yang sekecil apapun kita tidak boleh meremehkan sekecil apapun itu daripada kebaikan, daripada perkara yang ma'ruf. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, bahkan membuktikan sekecil apapun daripada sifat, daripada kebaikan, daripada apa yang dia luangkan untuk perkara kebaikan, maka semua tersebut ada timbal baliknya daripada kehidupan manusia itu sendiri. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, in tasduqillah saduqa. Apa yang kita niatkan, apa yang kita inginkan, apa yang kita hajatkan, seketika benar yang terkeluar daripada lisan kita, benar yang kita inginkan daripada sanubari dan hati kita, perkara tersebut in tasduqillah saduqa, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan, mewujudkan daripada apa yang kita niatkan. Maka hadis yang panjang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ceritakan, pernah riwayatkan, kana minal a'rabin, ada seorang a'rabi yuqaddimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, berjalan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, kemudian dia masuk Islam. Seketika dia masuk Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan daripada Islam tersebut, ibadah, keyakinan daripada A'rabi tersebut. Kemudian A'rabi tersebut pulang ke rumahnya. Maka seketika pulang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus dua orang sahabat untuk mendatangi daripada A'rabi tersebut. Apakah sesuai apa yang telah dilakukan A'rabi tersebut dengan apa yang diajarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka diceklah dengan amalan A'rabi sudah sesuai. Kemudian pada satu ketika peperangan telah diserukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan begitu pun juga A'rabi ikut berperang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat. Maka seketika yang A'rabi tersebut ikut berperang bersama kaum muslimin, yang pertama Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan daripada peperangan tersebut. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala anugerahkan daripada harta ghanimah yang begitu banyak. Maka pulangnya A'rabi tersebut berserta pasukan kaum muslimin bersama yang lainnya ke Madinah. Kemudian seketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagikan harta ghanimah kepada setiap daripada pasukan kaum muslimin yang ikut berperang. Maka seketika giliran A'rabi, Rasulullah mencari, rupanya A'rabi tersebut sudah pulang. Rasulullah mengutus dua orang sahabat lagi untuk memberikan ghanimah daripada hasil perperangan langsung kepada A'rabi. Naik dua orang sahabat ke gunung, kemudian mengucapkan salam. Seketika sampai di rumahnya, maka A'rabi tersebut katakan, ma hadza, apa ini? Maka dua orang sahabat itu katakan, hadza min ghanimatin qasaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah harta ghanimah yang langsung Rasulullah bagikan untuk setiap yang ikut berperang bersamanya tersebut. Maka A'rabi tersebut merah wajahnya. Wa akhadha, kemudian diambil harta ghanimah tersebut. Kemudian langsung A'rabi tersebut kembali ke Madinah bersama dua orang sahabat, berhadapan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia katakan, ma hadza ya Muhammad, apa-apaan ini? Padahal kita tahu harta yang suci, harta yang tidak dihisab, bahkan ada bab fikih yang menaungi daripada harta ghanimah tersebut, bahwasanya harta yang suci, harta yang halal adalah harta yang dihasilkan dari perperangan yang tak kalah perjuangan daripada kaum muslimin bersama melawan daripada pasukan kaum musyrikin.
Maka Rasulullah katakan, hadza min ghanimatin qasamtu laka. Ini adalah harta ghanimah yang aku bagikan langsung untukmu. Maka A'rabi ini katakan, ma'ala hadza ittaba'tuka ya Muhammad. Bukan karena ini aku mau ikut engkau. Maka Rasulullah katakan, kalau bukan karena ini, karena apa lagi? Maka A'rabi tersebut katakan, inni amantu billah wattaba'aka wa hajara ma'aka wa qatala hatta kutil. Aku beriman kepada Allah, mengikut engkau, kemudian apa yang engkau perintahkan aku jalankan, dan aku berperang di jalan Allah sampai aku mati syahid, atau dalam riwayat lain sampai anak panah menancap di sini nih. Maka Rasulullah katakan, intasdukillah saduqa. Kalau seandainya apa yang engkau katakan itu benar, apa yang engkau katakan itu benar daripada hati engkau, maka Allah akan ijabah itu. Maka selang beberapa tahun kemudian seruan jihad dikumandangkan. Begitu juga setiap habis peperangan Rasulullah mengecek setiap individual daripada kaum muslimin tak kala itu. Berapa orang yang masih hidup, berapa orang yang cedera, berapa orang yang mati syahid. Seketika Rasulullah menatap daripada satu tumpukan yang mana Rasulullah katakan, amhu, apakah itu dia? Maka sahabat yang satunya turun daripada tunggangannya dan mengecek, maka katakan, benar ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, kemudian mendoakan, menyolatkan, hampir perkara tersebut dilihat oleh kaum muslimin dan menginginkan apa yang terjadi pada saat itu seakan-akan pengen dirinya menggantikan daripada jenazah tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, kemudian mendoakan, ya Allah, hadza ashabi, ini adalah sahabatku, wa amanaka, dia beriman kepada engkau, wa taba'ani, dan dia mengikutiku, wa hajara ma'i, dan dia berhijrah bersamaku, wa qatala hatta kutil, dan dia berperang bersamaku sampai dia mati syahid. Doa yang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucapkan, inni syahidun alaihi yaumal qiyamah. Aku akan menjadi saksi untuknya pada hari kiamat nanti. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini perkara yang kita ambil daripada hikmah daripada hadis perkara ini adalah apa? Sesuatu yang kita ucapkan, sesuatu yang kita niatkan, sesuatu yang kita inginkan daripada aspek kehidupan kita, seketika kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang yang haji bukan daripada kekuatan kantongnya, tapi daripada kekuatan niat. Bahkan banyak orang yang berangkat umroh bukan daripada kekayaannya. Berapa banyak orang yang kaya tidak mampu untuk berangkat ke tanah suci, tapi berapa banyak orang yang tidak mampu, orang yang tidak kuasa daripada kehidupannya, tapi Allah kuasa untuk memberangkatkan dia untuk berangkat ke tanah suci. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Semoga Allah berikan hidayah kepada kita semua. Setiap yang kecil daripada amalan kita, setiap yang kecil daripada niat yang tulus yang berarti bagi kehidupan kita, semoga Allah Subhanahu wa taala mengijabah semuanya dengan apa yang kita cita-citakan di dalam kehidupan kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Man ana alaulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma